bos nanya. Nih, bonik kamu di mana? Oh dari mau apa? Bonik kemana? Bos. Udah, ya mah kirim aja atau dari anaknya kayak. Iya. Anaknya kali katanya gitu, kamu udah kirim aja. Iya lah, oh kan lain bangga. Oh, kurang. Kalau besok lagi kita kayak enak juga. Itu anaknya kurang. Itu kan bom. Aja, kurang. Iya, iya. Kan saya udah. Nah, itu saya kan waktu jam ini kan